nutrient nam thum zang, a function theih nading maw, na a sep theih nading nutrient nam thum zang. Tua lakah bang teng a le, a lim penpen carbohydrates, mate, a lim penpen hi zen ahi ve. Tua khit teh fats, tua zong lim veve, mate, a si pian. Tua khit ciangah a thumna pen protein. Tua thumna lakah protein thu gen ni. Bang hang cih leh protein pen i theih loh hangah ei a ding thupi mahmah, mate. Protein pen, protein hangah hih i guh a tangte, i muscle te maw, i muscle te, hih i guh a, hih guh ngawi ci ta. Tuate pawl, tua khit teh i site, i hormone te, vitamin te pen a piang thei hi ci maw. Hih i pumpi ngiat pen, i pumpi ngiat pen protein om kei leh a piang lo ding, ei pen a mawkna maw. Hih ei i mel dan a piang lo ngiat ding hi ci. Tua hi na, protein i benefit hong gen ning maw. Protein i benefit pen calorie hong pia, calorie a cih ciangah, en calorie cih i ngaihsun ciangah khatvei ciangah kigawng nuam lua i ciangah na sia pekpek a en uh maw. Yang calorie pen tha maw, tha hong pia, tua teh protein a cing mahmahte bangci, a sam uh hoih mahmah maw. Sam khong vang pian, na pa pian cih te khong pen protein tawm kisam. Tua khit teh khutcinte hoih mahmah, khauh mahmah maw, protein a pi uate pen. Tua khit ciangah, hih liam le zong protein a cingte pen amau dam ziauziau a. Dam ziauziau, bang hang cih leh protein in ah hih tissue, i pumpi a tissue omte pen aman ah puahpha hi ciang maw, tua hangah dam ziauziau hi ci. Tua dan mah bangah protein kicing lote pen bang piang thei hiam cih leh, protein kicing lote pen sungpai thei hi ci. Tua ciang sungpai la deuh le maw, tua zong i ngaihsut ding. Tua khit teh ci keu deuh thei hi ci. Tua kei bang ci keu thei kai teh protein kisam hi kai ve. Ci keu deuh thei. Tua khit teh fatty liver. Fatty liver na thei na ua? A te si, oh, ci khat hi vaw, ai na, Kawlpau a. A te si phong. A te si phong, tuate. Tua khit ciangah, hih khe khong gil khongah tui lut, khe khong bawk, gil khong bawk, mate, tuate pawlte piang thei hi ci. Ni khat ah, mi khat in ah protein bangzah kisam kuan thei? You can guess. Body weight tawh kisai maw, body weight tawh kisai. Ahi hangah women te pen 46 gram a day, men te pen 56 gram a day. Bang hangah men te kisam zaw? Amau gol zaw, muscle tam zaw, right? Ina, kuate khong ina kisam zaw a le? Guess. Muscle builder. Aina, tu laitak muscle a build kuate om? Kai no, mate, I can see it. Okay, muscle builder te kisam, tua khit teh a kisam te pen, ahara chute te maw, ahara chute te hong kisam, tua khit teh a gawng le deuh na om vua le, hehpihna tawh protein na ne un maw, bang ci le, gawng le deuh le cin zong, na nai na hong bawh nuam mahmah, ci khat. Ina, tun protein a sang mahmah ante, bangte hiam cih. Hih lam ah ten khat hong gen ve ua, protein a sang ante. Be, yes. Hih lam ah te. Sa, okay. Alright, fish. Fish lakah tuna, salmon cihte pen hoih deuh maw. Tua khit teh hih red meat lakah sirloin steak a tam man khiukheu te maw, lim mahmah. Ina tuate steak bang kal khat ah, ei mite bang bel na hat bawng khat go ina, mate, freezer ah koih zihziah, tua pen hoih lo. Ina bang ci le, kal khat ah thum vei kan bawngsa na lo ding. Okay, bang ci le tua na leng na hat overweight ding hi leuleu. Ina thum vei kan na lo ding. Tua teh chicken breast, hih pen thupi lua, chicken breast pen. Chicken breast pen amah lean lua, lean a cih ciang nuh e maw, nuh e ciang a hoih mahmah. weight loss zong huh maw. Ina ei mite pen en hihte i huan ciang koi ci huan a le. A si pian, mate, a si pian kei zong a si pian duh lua. Eng a si pian bekbek hih leng bang khong piang thei a le, kithau thei ziau mate, bang ci a si fat pen calorie kibehlap. Mate, fat zong calorie mah kibehlap ei ciang a. Weight a cah nuam tawh hi kei le, cema i a laisa nuam hi leng, ba ma ma thu bu maw, hi na hatte kong na nek uh hang a. Ba ma ma thu bu tua hang a, si short ina, tui huan na hi thei bo le hi di, tua hi kei le, tua si short lel di a maw, a lim thei thei. Na thei kei ua le Google pen na sa lua, na sa lua lel maw, Google a tampi kizong thei. Tuate pan a en di na, a lim thei thei a bawl di, tua nupite assignment maw. Tua khit teh vegetarian option lakah bang teng om, tua dan a bek ci khin mate. Tua bang om lai. Tofu, yes, tofu om. Tofu bang maw, a hoihna amah calorie tawm lai. E ca tampipi, tampipi gilvah taka ne ina, gilvah ina protein sang lai maw. Tua khit teh cheese zong pa maw. Cheese, cottage cheese. Yes, milk, lentils, yogurt nangawn Greek yogurt ci se vaw. Greek yogurt, tua khit teh kidney beans. Kidney beans maw, tuate zong lim peuhmah la. Tua khit teh oats. Zingsang ah oats a ne kua om? Oats pen hoih mahmah. Amah protein kicing bek tham lo, digestive system a ding hoih maw. Bang ci amah na mun phiat dan a i intestine te pen hong phiatsak. Tua khit ciang a chickpeas, chickpeas bel ei mite a ne lo om lo ding. Dailuah kici ai na, dailuah lo kici. Tua khit teh kalape te hong hih family lakah pa di ai ve. Ina, tun kei dan a, bang e ta, weight a change den di na om ua le, egg pen maw, pum nih ciang a calorie 140 bek om. Tua ciang a maw hi, na hai hit maw. 140 bek om e ciang a, zingsang a, autui pum nih na lecin maw. Gil lah vah lel, tua khit teh yogurt khat tawh hi lecin kicing hi ziau. Okay, hint maw, hint. Okay, tun a zom ah, how to lose weight with protein naturally. Tua tua ni maw. Protein ne a, koi ci dan a, na hat pongkhiam di di hiam ci di maw. Bang ci pongkhiam di pen, a thupitna pen, cema i bek tham lo, ki active thei maw. Na hat i kik pian ciang a kei zong 170 tung ngei e. Tua ciang a kikik ngeingai, i khe khong na i na kibailing leng e. Tua ciang nop peuhmah lo, ai na, nop peuhmah lo, i ciang a, ei Adventist te pen cidam ngiat di. I la zong om mate, temperance boys and girls are we. A ci pen maw, tua ta kithei ngiat di, kithei di pen haksa lua, ai na. Bang ci leh, i hi kikal pen haksa lua e. Na hang mu leng maw tua i duh dan pen ci thei mahmah lo i ciang a. Tua pen an veve maw, a koi ci dan a protein pen khan di na, a dang ten short di. Tua pen sim ni maw. Okay, protein pen a thupi dan. Protein ina, it will help you feel full longer. Protein tam ne leu cin, protein khan leu cin, na gil uh sawtpi tak vah di hi ci. Ei ciang a, i buhte ci khong, bang om lai le, hi donut cite khong pen carbs tam e maw. Tuate ne leu cin, na gil uh kial kik di. A hiang a protein a tamte, hi protein bar cite khong maw. Hi oats ci khong, a heavy tak a ne leu cin, tuate na, na gil uh sawtpi om vahsak di. Hih kal khat kal nih khong bel no kithei nai lo di maw. Bang ci leh, na khat peuhpeuh pen kal khat kal nih khong tawh kithei nai lo di. Kha khat ci khong tawh kithei pan di. Na khempeuh pen no pain no gain hi ziau lai maw. Tua hi ciang a, na hat sawtpi tak gil hong vahsak di. Sawtpi tak gil hong vahsak ciang a bang ci. I calorie, i nekte pen kikhiam pah ai na, kiam pah i ciang a, an tampi na baba nawn lo. Tua khit ciang a, it reduces belly fat. Lai sai tua bel ut hak mate. Kong pen gek sese di ta lai sai tua bel dream come true hi mai. Tua bel ka ut dan. Kei bang a tua a ngah nai lo kai ve. Kai hanciam mahmah hang a. Ta li suak hi mawk kei ciang a nungakte dan a gek zo nawn lo. Ina, protein hanciam lai ni mate. Tua khit ciangin bang hi lai hiam cih leh, will help you experience less hunger. Tua pen dena tawh kibang pian maw. Tua khit ciangin na pen similar pian. It will boost metabolism. Tua bang ei tam, bang a cihna ei tam. Tun tua zong ka hanciam laitak bang man hat hi metabolism pen ong sang le pen share ve hi ziau. Upama ong pan ning maw. Hia, Mangpi nang u ma nang tua a bawm pen. E nang. Nau mate. Tua bang an, an na lo hi lo ai ve. Na mahmah mate. Facebook a ken en kai ve. Aman an ne ve. An ne ne khang a ama koi tang a pai a le. Thei lo mate. Tua dan mi pawlkhat tua dan om ai ve. Hamphat dan mate. Ina, hia, ka lawmpa zong, ka lawmpa mu ngei om niute mate. An pen maw a nek dan pen vokte nek dan a nek. Lai sedek mang an na ziahziah, na ziahziah. Ei bang en na ham sam cei maw, cei mah thau ngiat lo. Ina exercise bawl. Nang hisa gong bang exercise bawl na ci. Kei na hat thau nuam ci leu le. Tua ciang mi pen tua dan amau natural metabolism pen khauh pai ta e. Ina amau pen bang cia le, ei pomante sang maw, mi pomante sang a, a pumpi uh pen na hai hi tha pen na burn le le maw, ei pomante sang a, a tha pen na kizangzang e. Ei mut laitak nawn, ei a pen 1% khong kizang le amau a pen 5% khong a na kizang ziahziah e. Tua hi ciangah amau na a nek uh ciang zong na kiburn ziahziah lele maw. Tua hi ciang amau hampha lua e. Ina a gil uh bang a thep kiuhkiuh pek e. Ina tuate protein ne leu cin tua metabolism pen kum khat bang hih leu cin bel na metabolism pen nasa mahmah ding hi ta. Te tua khit ciangah, it can cause weight, ka la yi tel nawn lo. Can cause weight loss even without